Masnach Deg Ym Mhorthcawl gan Elen Carys Jones. Bu Janet Hopkyn o Gangen Porthcawl ar drywydd Elen Carys Jones a chael hanes coffi 1, y caffi a sefydlodd I hybu gwerthiant coffi Masnach Deg Jennifer. Tre gymharol fach ar lan y môr rhwng Caerdydd ac Abertawe yw Porthcawl. Ond bob ochr iddi mae 2 bentre, sef Nottage i'r gorllewin, a'r Drenewydd, Newton i'r dwyrain. Ar y cyfan, mae rhai sydd wedi ei geni a'i magu yma yn Gymru di-Gymraeg. Ond dros y blynyddoedd, mae llawer wedi ymgartrefu ym Mhorthcawl am wahanol resymau, ac wedi dod â iaith y nefoedd gyda nhw. Yn y cyfnod pan oedd y pyllau glo yn ei hanterth, roedd pythefnos y glowyr yn amser prysur iawn I Porthcawl. Byddai'r pylau'n cau a dyna'r exodus o'r cymoedd, gwyliau ar lan y môr, cyfle I fwynhau'r awyr iach ac ymlacio'n llwyr. Does dim rhyfedd bod llawer o'r teuluoedd hyn ymhen amser wedi ymddeol yma a chymryd ei lle yn y gymuned, y bobl ddwad. Ac un o'r bobl ddwad hyn ydy Elen Carys Jones. Ond ddaeth I ddim yma I ymddeol, dyma ei hanes. Fe ymganwyd yng Nghasnewydd yn 1974 I Liz Jones o Bethesda a Derek Jones o Aberdâr, a oedd wedi cwrdd yng Ngholeg Addysg Caerllion yn y 60au. Fe ymgorchon nhw yn ddiweddarach I agor ysgol gyfrwng Gymraeg gyntaf Casnewydd, ac roedd fy chwaer Bethan Wyn yn un o'r cyntaf I fynychu. Treuliem y Sul yng Nghapel Mynydd Seion yng nghanol y dref, a dyna lle gnes I gyfarfod angwneidog Mair Griffiths gyntaf, am swynodd gyda'i straeon am ei thaith genhadol ym Madagascar. Efallai mai dyna lle dechreuodd yr ysbrydoliaeth ar gyfer Affrica, a'r hyn a luniodd y gwaith rwy'n ei wneud nawr. Ar ôl mynychu ysgol gyfun Cwm Rhymni, cefais gontract dros dro I gefnogi'r cyhoedd gyda referendwm datganoli Cymru yn 1997. Ac yna gweithiais am 7 mlynedd gyda Dŵr Cymru. Yn 2009 dechreuais weithio I Cymru Masnach Deg a daeth popeth i'w le. Dyna lle roeddwn i'n perthyn, yn helpu pobl Cymru I ddymhau ei dealltwriaeth o Fasnach Deg a'r materion sy'n ymwneud â chyfiawnder masnach. Bues i'n rheoli ymgyrch cenedl Masnach Deg gyntaf y byd, mewn partneriaeth â Llywodraeth Cymru, Cymorth Cristnogol, Oxfam Cymru, WI ac wrth gwrs Merched y Wawr. Yn 2010, fe gwrddais â Jennifer Sambazi, ffermwr coffi o gefn gwlad Uganda, a oedd ar fwrdd y cydweithrediad. Roeddwn I ar daith gyda Llywodraeth Cymru yn monitro effeithiau cefnogaeth Llywodraeth Cymru yn y rhanbarth a'n hymrwymiad I fod yn genedl Masnach Deg, tra hefyd yn casglu fy straeon Masnach Deg fy hun i'w dwy'n adre. Wel, nid yw fy mywyd byth wedi bod yr un fath. Petaich yn cwrdd â Jennifer, byddech yn deall pa mor ysbrydoledig, ysgogol a brwdfrydig yw hi. Mae ei gwen yn heintus, ac mae wedi bod yn hyfryd cydweithio â hi I ddod â Masnach Deg yn fyw a sicrhau bod ganddi hi a'i chydffermwyr fynediad at farchnadoedd drwy Fasnach Deg. Ar ôl cefnogi mam am dros 10 I ofalu am dad, oedd yn dioddau o glefyd Alzheimer's. Yn 2013, symudais I Porthcawl,
yn agosach at y môr a'r tonnau i fy mhartner Griff. Ar ôl blynyddoedd lawer o geisio dysgu syrffio, rwyf bellach yn nofio yn unig ac rwy'n ceisio gwneud hynny gymaint ag y gallaf, hyd yn oed yn y Gaeaf. Yn aml, rwy'n cael fy ngweld yn casglu sbwriel o'r traethau a dawyd gan bobl ffôl sydd wedi anghofio pa mor werthfawr yw ein hamgylchedd naturiol a'n cyfrifoldeb ni i ofalu amdano. Yn 2016, es i ar secondiad gyda swyddfa Comisiynydd Cenedlaethau'r Dyfodol, lle roeddwn yn arwain y seithfed nod, Cymru yn gyfrifol ar lefel fyd-eang. Wedyn, es i'n llawrydd ac yn 2019 rheolais gynhadledd trefi Masnach Deg Ryngwladol a ddaeth a 350 o bobl o dros 10 ar 20 o wledydd i Gymru fach i ddysgu am a rhannu popeth Masnach Deg. Yn ystod y gynhadledd hon, y gofynnodd Jennifer i mi pam nad oedd neb yng Nghymru yn prynu ei choffi. Ac ar yr un pryd, roedd Llywodraeth Cymru a gweinidogion yn gofyn yr un peth. Felly, es i ati i ddod â phobl ynghyd i geisio gwneud hynny ddigwydd, gyda Fion Storor Jones wrth fy ochr. Ac erbyn mis Mawrth 2020, roedd popeth yn ei le. Roedd y 6 mis canlynol yn heriol, ac nid oeddem hyd yn oed yn gwybod a fyddai'r coffi byth yn cyrraedd. Ond fe wnaeth, a ganwyd Jennifer's Coffee, brand dwyieithog a fyddai'n dod â choffi Masnach Deg wedi dyfu'n organig i Gymru, mwyn i bobl allu prynu coffi arbennig Jennifer. Capel Mynydd Seion oedd y cyntaf i roi ei harcheb wrth gwrs, a grwpiau cymunedol o Glydach i Gaerdydd, Ynys Môn i Ddolanog a llawer mwy i gyd yn ein cefnogi. Roeddwn i'n ceisio tyfu'r farchnad, ond doedd siopau coffi ddim yn newid i Jennifer's Coffee. Felly, beth i'w wneud? Wel, agor fy siop goffi fy hun wrth gwrs, a dyna nes i. Ac mae wedi bod yn gorwynt o lawenydd. Dyma'r peth anoddaf rydw i wedi wneud erioed. Ond y mwyaf gwerth chweil. Rydyn ni wedi adeiladu cymuned a nawr ni yw gwerthwyr mwyaf Jennifer's Coffee. Mae Jennifer wedi bod i'r siop ac mae'n dod eto ddiwedd Medi ar gyfer pythefnos Masnach Deg. Yr ail ar 20 o Fedi i'r 5 o Hydref. Ban fydd hi'n ymweld â phobl Cymru. Smai dydd Iau yw'r fenter ddiweddaraf, pan fyddwn yn siarad dim ond Cymraeg yn siop Coffi 1 drwy gydol y dydd. Felly, piciwch draw ato ni. Yn ystod y cyfnod hwn, sefais i gael fy ethol i gyngor tre Mhorthcawl, mwyn rhoi rhywbeth yn ôl a helpu i ddatrys rhai o'r problemau y clywn amdanynt. Ac eleni cefais fy ethol yn fair. Mae wedi bod yn sioc ac yn fraint cynrychioli a chefnogi fy nghymuned. Mae'r prif gyfrifoldebau yw helpu i sicrhau bod y toiledau'n lan, nad yw'r meinciau wedi torri, bod y parc yn ddiogel a bod y biniau'n cael ei gwagio. Rwyf hefyd yn cael gwahoddiad i bethau gwych. Wrth i Mhorthcawl ddathlu ei 200fed flwyddyn, pwll cawl yn wreiddiol, byddwn hefyd yn gyfeillio a thref newydd yn Llydaw, sef Plwdal Meso, lle byddan nhw'n rhannu ac yn dysgu oddi wrth ein gilydd. Diolch i Elen am yr hanes. Os byddwch yn yr ardal, cofiwch alw mewn i gaffi Coffi 1. Cewch groeso cynnes ganddi a choffi arbennig Jennifer. Diolch iddi am ei chyfraniad pwysig i ni yma ym Mhorthcawl.
www.jenniferscoffee.wales neu www.jenniferscoffee.cymru.